الفاتح الأرواح سادتنا كسر رسول الله محمد بن عبد الله وعلي بن أبي طالب وفاطمة الزهراء والحسن والحسين وسائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيت الكرام بمشارق الأرض ومغاربها خصوصا سعد على معالي بجميع سادات من أهل طريق من أهل السنة والجماعة خصوصا يوم أنزل الله من عيسى وساد الأعظم والفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وصولهم وفروعهم وجميع عباد الله الصالحين المتقين المقربين المحبوبين عند الله عند رسول الله صلى الله عليه وسلم خصوصا إلى روح أولياء التسع والشيخ عبد القادر الجيلاني الشيخ محمد بن عبد الكريم أسمن المدني الشيخ محمد أرشد بن البنجلي كلام بيان الحبيب حامد بن عباس بسيل بهاشم وأصولهم وفروعهم وإلى روح شيخنا خليل بن قلل الشيخ وشرني عبد المليون الشيخ محمد زين عبد بن سبومبول خصوصا صاحب هذا الكتاب الحبيب عثمان بن يحيى بتاوي وكذلك صاحب الحول الحبيب إدريس بهاشم وأصولهم وفروعهم أن الله يتغشوا بالرحمة والمغفرة والرضا والسعادة ويدعو علينا والدينا وأهل بيتنا وقرابتنا وجيراننا وأهل مجلسنا وليمن له حقوق علينا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم بالدين والدنيا والآخرة بسر النبي وآل النبي وكما نوى به شيخنا الحبيب عمر بن محمد بن سليم بن حبيب وكما نوى به الحبيب عثمان بن يحيى بتاوي وكما نوى به أهل معرفة بالله وكما نوى به قطب الزمان بكل الزمان إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري وجمعنا به بكل أدوارنا وعلى آله وصحبه يا نور. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. أما بعد. Dan dari kitab khutbah lil Habib Tahir bin Husain, fa'lamu ayyuhal ikhwan annal asla wal asasa huwa ma'rifatul ma'bud qabla al ibadah wa dhalika haqiqatu ma'na syahadah. Artinya ketahui oleh kamu bahwa asal agama yaitulah mengetahui Tuhan yang disembah sebelum membuat ibadah padanya, dan adalah pengetahuan itu hakikat makna kalimat syahadah. Dan jika telah diketahui kewajiban ma'rifatullah ta'ala atas tiap-tiap mukallaf, maka diketahui olehmu bahwa artinya ma'rifat yaitu i'tiqad yang jazim lagi muwafaqah pada hak dengan dalil, dan artinya jazam yaitu i'tiqad yang putus itu artinya kuat, yang tiada ada syaknya lagi, maka bukan sangka-sangka adanya, dan terbahagi jazam itu 4 bagian. Alhamdulillah. Kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dikumpulkan untuk mengingat Allah. Perkumpulan yang paling diridhai oleh Allah ketika perkumpulan itu ditujukan untuk mengingat Allah, maka masuk dalam golongan fadhkuruni adzkurkum. Ingatlah kalian kepada aku dimanapun tempatnya, di ibadah apa aja, di kapanpun kita berada, dimanapun kita berada, ahwal kita nang kayak apa, yang jelas ingat lawan Allah. Adzkurkum, maka jalla Allah, aku akan ingat lawan kalian. Apabila Allah memberikan kita kesempatan taufik, kita kawa datang ke sini kada lain hendak mengingat Allah, hendak mempelajari sifat-sifat Allah, hendak belajar ilmu yang emang diwajibkan oleh Allah untuk mengenal Allah. Maka inilah yang disebut dengan syurga dunia.
Surga dunia itu adalah ketika orang masuk di dalamnya, jannatun na'im, rumah. Nah, bagaimana maksud surga itu? Surga itu adalah rumah daripada kenikmatan. Kenikmatan yang paling mulia di muka bumi adalah kawa mengingat yang ampun dunia, yang ampun nikmat, yaitu Allah. Lalu Allah Ta'ala karuniai kita pulang kawa berkumpul di sini. Mudah-mudahan Allah kena memberikan kita kemudahan juga untuk masuk ke dalam syurganya yang hakiki, yaitu di akhirat kelak. Amin Allahumma amin. Fa'lamu, maka ketahui ayyuhal ikhwan, wahai ding sanak annal asla, bahwasanya asal modal, wal asas dan modal, asal daripada segala ibadah itu adalah ma'rifatullah. Itu asalnya. Ma'rifatul ma'bud qabla al-ibadah. Wadhalika hakikatu makna syahadah. Artinya ketahui oleh kamu bahwa asal agama yaitu mengetahui Tuhan yang disembah. Ini kena jangan salah paham. Nun kayak itu jangan hendak mengenal Allah Ta'ala dulu kurus ibadah dulu. Nah ini kayak apa ini pemahaman yang kayak ini kita ambil perguruan kita lah kada. Lihat fa'lamu ayyuhal ikhwan, makanya ini yang belajar sifat pula banyak ada bu guru ngalih ini ayyuhal ikhwan annal asla wal asasa huwa ma'rifal ma'bud, kenal lawan yang disembah qoblal ibadah, sebelum ibadah. Maksudnya apa jar? Kenal dulu kita hanya beribadah, amun kada kenal kada usah beribadah. Nah ini tersalah ini pahaman yang kayak ini. Ketika kita maksud yang di sini, ketika kita beribadah napa aja hendak sembahyang, yang harus kita kenal dulu, aku ini sembahyang gasan siapa, aku ini berpuasa gasan siapa. Sebelum kita beribadah, kenal dulu siapa garang yang hendak kita sembah. Jadi karena ketika sujud kadata sujud berhala, makanya di dalam niat itu dilajari lillah. Batu pulang masuk in qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa, diperkuat pulang lawan itu pulang wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin, supaya mengetahui sebelum atau masuk kita sudah diibadah, yang paling penting itu adalah ketika kita kawa mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi asas atau modal seseorang itu hendak beragama yang jujur itu adalah mengenal Tuhannya, mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Mengenal Allah, orang yang hendak ma'rifah kepada Allah ini kada kawa jalurnya kecuali jalur ilmu. Ilmunya ini pulang harus berguru. Setelah inya mengambil ilmu daripada guru, harus beramal. Setelah inya beramal, hanyar nurun yaqdifullahu fil qulub, itu jadi Imam Ghazali. Hanyar kena buah hasil daripada inya rajin belajarnya pulang pas lawan guru yang emang inya bidangnya, atau inya mengambil daripada guru-gurunya, lalu inya amalkan. Maksud yang diamalkan ini apa? Amun orang belajar ilmu ma'rifah, ilmu yang paling pertama itu adalah ilmu keikhlasan. Ilmunya bujur, gurunya bujur, amaliyahnya harus didasari dengan keikhlasan. Hanya karena Allah Ta'ala andak nurun, yaitu ma'rifah, hadiah daripada amal, hadiah daripada ilmu yang belajar lawan guru, yang inya amalkan secara ikhlas, hanya kena timbul ma'rifatullah. Mudahan kita diberi ilmu ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tandanya orang itu berma'rifah kepada Allah paling kada di dalam sebuah kitab. Gawiannya ketika inya berpagi-pagi, gawian orang yang bujur ma'rifahnya,
gawian orang yang mantap ma'rifahnya, gawian yang orang bujur mengamalkan ma'rifah yang diberi Allah Ta'ala ma'rifah. Ini kada sekadar pandai aja. Jadi subuh-subuhnya kitab idza yang pertama, idza asbaha yanzur madza yaf'alullahu bih. Itu yang pertama. Yang pertama jadi ulama, idza asbaha, apabila inya berpagi-pagi, orang yang ma'rifah kepada Allah nih, apabila inya berpagi-pagi, ayo kita berpagi-pagi kita kayak apa? Berpagi-pagi kita nang kayak apa? Bebuhan ahli ma'rifah ketika inya berpagi-pagi, sekalipun gawiannya majar, sekalipun gawiannya itu di perusahaan, sekalipun gawiannya itu di sawit, sekalipun gawiannya itu behuma, sekalipun gawiannya itu beternak, pagi-paginya orang ma'rifah itu napa? Idza asbaha yanzur, maka inya memikirkan apa garang yang akan digawi oleh Allah gasan aku, gasan aku nih pagi-pagi sudah tafakkurnya. Ini apanya yang cagaran digawi oleh Allah gasan aku. Sudah halalah. Yang kedua, setelah inya sudah memahami Allah Ta'ala ini hendak menggawi apa lawan aku, hendak memperbuat apa lawan aku, itu orang ahli ma'rifah billah. Jangan berpagi-pagi inya sudah apa yang unda gawi, beda kalau lah, beda. Amunnya pagi-pagi apa kena yang unda gawi, itu jauh daripada ma'rifah. Itu hakikatul jahil dalam ilmu tauhid. Itu hakikat orang yang jahil. Unda nak bapak juan ini jadi, nak makan paginya, unda hendak apa? Hendak berjalan. Kada orang ahli ma'rifah billah bangun, apa yang hendak digawi Allah nih lawan unda. Beda kalau lah, beda. Yang kedua, setelah itu leti idza sadafa minallahi nigmah, apabila kena tersodor lawan inya nigmah, pakai qaf, nigmah lain, nikmat lain, nigmah diawali dengan nigmah sebelum nikmat. Kenapa? Karena kebanyakannya orang itu tak kena musibah, dan pasti kena musibah. Siapa aja, orang sugihnya kah, orang fakirnya kah, pasti banyak yang diterimanya kada nyaman. Tapi amun orang itu kada beilmu kada nyaman terus. Tapi amun orang beilmu, lihat amun orang ahli ma'rifah kepada Allah, ini sudah tahu tadi berpikir apa yang cagaran Allah Ta'ala gawi lawan unda. Amun sudah tahu nangka itu idza sadafa minallahi nigmah, nigmah itu berbalikan daripada nikmat, apa yang kada nyaman. Oh, sekalinya sudah ketahui apa ini yang cagar Allah Ta'ala gawi lawan undana. Sekalinya pas bangun guring, kenapa? Pada berduit. Sekali bangun guring, sakit kepala. Nah, imbahnya pulang siang tuh kuyuhan, awak keringkotan. Datang ke perusahaan dimamai bos. Macam-macam kalau kejadian. Kada diherani kawan. Imbah tuh pulang macam-macam nikmah sesuatu yang kada nyaman. Kenapa? Sabara wa radiya wa hasanadhan billah. Nah, ini bebuhan ahli ma'rifah billah. Amun orang itu bujur ma'rifahnya kepada Allah ketika inya dihadapkan dengan sesuatu yang kada nyaman, karena dari awal inya tahu ini penggawian Allah. Amunnya dari Allah, apapun yang kada nyaman, oh mungkin Allah hendak menghapuskan dosa unda. Nah itu aja sudah. Oh mungkin Allah Ta'ala hendak menghapuskan dosa unda yang banyak ini. Nah ketika yang kada nyaman terus ini menghadap lawan kita, nah belajar sabar. Pasti orang yang ahli ma'rifat itu sabar. Siapa yang kada sabar, fahuwa jahil lawan Allah. Itu aja kesimpulannya. Ini versi filsafat tingkat tinggi daripada Imam Ghazali diturunkan kepada awam. Makanya nyaman memahami kitab Imam Ghazali yang tingkat tinggi ma'rifahnya kepada Allah, sidin berkhaluat, diturunkan sidin sampai kepada tingkatan orang awam. Makanya kita nyaman membaca kitab Imam Ghazali. Umpati Imam Ghazali nang kaya bebuhan ahli Hadramaut. Bebuhan ahli Hadramaut itu ketujuh membaca kitab Imam Ghazali. La ilaha ahli filsafat. Apabila orang itu sabar dengan ketentuan Allah, orang ahli ma'rifat itu kenal lawan Allah.
Jadinya kada mungkin pang Allah Ta'ala nang bagus nang baik bener lawan undan nih hendak kada berbuat baik lawan kesakalipun gambarannya kada bagus, pasti yang terbaik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kada sekadar sabar, naik tingkat kemakrifahnya itu apa? Waradiyah, ridha. Jangan ketentuan Allah, ridha itu apa? Rasa puas di hati. Kayak apakah ini babuhan ahli ma'rifah billah. Nah, amun orang nang kayak ini nalah, amun orang nang kayak ini hanya kena bepandir masalah ibadah lete. Nah, supaya mempasarkan nah ma'rifatil ma'bud qoblal ibadah, sebelum kita beribadah. Ada yang tertimpa lawan kita, ridho kah kada lawan ketentuan Allah? Ridho. Kada sekadar ridho, tambahnya lagi sebuting husnudzan lawan Allah. Ini kada mungkin aku pasti husnudzan lawan Allah. Amunnya orang nang kaya itu masuk dalam ibadah dalam keadaan halnya nang kaya itu 4 rakaat itu rasa sarakaat aja bifaina ini ahli ma'rifah billah subhanahu wa ta'ala. Ini kita bang 4 rakaat rasa 40 rakaat. Kenapa? Karena kita belum lagi masuk ke ma'rifah kepada Allah. Maginya kada sembahyang bifaina. Rasulullah sampai bangkak batis sidin karena tingkat ma'rifah sidin kuat. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Al-Fiqhil Muqaddam, Ali Zainal Abidin yang sembahyangnya ini pada tuan lebuhan ahlu bait Nabi Muhammad sampai bergerak as-sajjad 1000 rakaat sembahyang. Kenapa gerang? 1000 rakaat tuh nang kaya sarakaat bebuhannya. Kenapa gerang? Karena sifat keridhaannya luar biasa lawan Allah. Ida sadaqa amunnya merasa kada nyaman, aduh rasa uyuh na sembahyang, rasa kada nyaman di hati, kenapa? Sabar, ridha lawan ketentuan tadi, kuyuhan tadi, husnudzan billah. Oh mungkin Allah Ta'ala nak menambahkan martabat aku di sisinya, semangat laginya bertambah beribadah lawan Allah. Kita kau membaca aja, kau menjelaskan aja, mudahan kita kau mengamalkan juga insyaallah lah. Habib Ja'far garing sidin 5.000 membaca qul huwallah. Wahai nafsu sidin, mun aku garing nang ka ini napa jadi hendak berkurang, tambahi 10.000 kurang tambahi sidin. Ketika garing orang ahli ma'rifah nang kayak itu semakin ini ridha lawan Allah. Nah makanya sini ma'rifatul ma'bud, ma'rifah kepada Allah Ta'ala itu kayak apa? Jalurnya 2. Dengan melihat nikmah, melihat sesuatu yang kada nyaman lawan kita. Yang kedua melihat yang nyaman, kayak apa? Bersyukurkah kada? Yang 2 nih nah, amunnya 2 ini kita kawa melihat dengan kacamata yang bujur, sembahyang itu akan jadi lezat. Ini bubuhan ahli ma'rifat. Makanya dianjurkan ma'rifatul ma'bud qoblal ibadah. Supaya apa? Supaya ibadah itunya nyaman. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Jangan terpaling. Kita harus kenal dulu jar. Mui apa kita kenalnya? Kada kenal kita lawan hakikat Allah Ta'ala, kada kawa kenal. Makanya tempat kita berma'rifah lawan Allah, mengenal lawan Allah, itu tempatnya satu aja, di dunia. Ayo. Setiap apapun, amun orang sudah belajar tauhid, apapun yang bernilai ibadah, apapun dengan niat yang solehah, pasti akan menimbulkan samarah ma'rifah kepada Allah. Apa aja? Minum, misal minum. Ini apabila orang sudah bertauhid, setiap kali inya minum bertambah ma'rifatnya kepada Allah. Tempat ma'rifat itu di dunia, makanya banyak kita mengenal Allah. Dengan apa? Dengan 2. Dengan nikmat Allah, minum nikmat kada? Nikmat. Makanya apa pulang yang ketiga, wa idza sadafa minallahi ni'mah. Apabila menghadap oleh kalian nikmat, tadi nikmat, sabar, waradiyah, wa husnudzan billah. Yang ketiga, apabila yang mendatangi kita ini adalah nikmat, syakar, maka ini bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisahnya nih, kita nih bersyukurkah belum lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Amunnya kita belum lagi bersyukur atas nikmat di ibadah kada nyaman. Kenapa? Kada mengenal lawan orang yang memberi nikmat. Coba pianlah Habib ini biasanya pemurah benar. Lawan Ustaz Asnan misalnya, Ustaz Asnan ditulakan umrah lawan sidin. Kan kayak apalagi Ustaz kabul insyaallah lah misal. Ditulakan umrah misalnya. Mbah tuh pulang diberi sidin duit pulang. Diulahkan rumah pulang. Dibiniakan pulang. Apalagi sudah baik benar kalau lah kira-kira pian amun bahadap lawan sidin nyaman kada? Liwar nyaman, biar bermalam 3 malam kada apa-apa. Bahasanya tang itu apabila kita kenal lawan yang memberi nikmat lawan kita, biar sembahyang semalaman kada berasa. Pian beelang lawan sidin semalaman sampai subuh siapa aja kalau kenyamanan. Kenapa? Orangnya baik benar lawan seorang. Itu sebelum kita beribadah kenali dulu maksudnya, tapi jangan ditinggalkan ibadahnya jangan ditinggalkan. Apalagi semakin kenal maginnya kayak apa cara mengenal Allah? Cara mengenalnya 2 kacamata, jangan dipisah, sebutin aja kacamata sabar, kacamata syukur. Mulai subuh ketika bangun guring, apa yang hendak digawi Allah, amun sudah tahu oh ini gawian Allah berarti bagus harus tahu. Itu orang bertauhid. Amunnya orang tahu bahwasanya itu adalah gawian Allah pasti bagus. La fi'la illa orang bahari kayak itu la fi'la illa. Nah ini dihaluskan bahasanya bebas. La fi'la illa, kada ada yang begawi kecuali Allah. Tapi kita bertakon dulu subuh di dalam kitab idza asbaha yandur madza yaf'alullahu bih. Ketika subuh tu nah apa yo kena cagaran digawi oleh Allah. Maksudnya apa? Garang orang bahari melajari nang ini berataan kena mulai ikam bepandir sampai ikam subuh sampai bangun pulang malam, itu kada lain adalah gawian Allah. Amun sudah gawian Allah, pandang 2 kacamata. Oh sekalinya yang kita dapati kada nyaman hati, sabar syukur, sabar, ridho lawan husnudzon. Apabila yang nikmat yang kita dapat kenapa? Syukur 2 kacamata, maka akan tampak jamalullah. Amun orang tuh kaur dapat kacamata 2 buting ini nah, kacamata syukur lawan kacamata sabar, akan nampak bujur-bujur baik benar Allah Ta'ala. Nah ini orang ma'rifah kepada Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amun guru kita melajari nang kayak apa cara bersyukurnya tadi? Muntung alhamdulillah, lisanuhu yadhkurullah biqaulihi alhamdulillah, wa qalbuhu jaziman taqul minallah. Hati kita, muntung kita bepandir alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah. Berataan nikmat, mun dapat nikmat nih alhamdulillah. Hati kita bepandir napa? Minallah. Ini berataan daripada Allah. Dan kita kayak perancak dapat hadiah daripada orang lain, alhamdulillah, hatinya ingat lawan makhluk tuh tak? Nah ini alhamdulillahnya kada bujur karena Allah Ta'ala memandang yang bujur berpahala aja, muntung berpahala aja, tapi yang dipandang oleh Allah Ta'ala di dalam hati. Belum lagi kita masuk ke dalam lautan alhamdulillah lagi. Kayak apa caranya? Lillah, alhamdulillah. Mbah tu pulang napa dalam hatinya minal. Mbah pang minum nina bujur pang habib nang bari syukur alhamdulillah, terima kasih bipai. Man la yashkurin nas la yashkuril lah. Ini salah satu momen juga haul sidin mahauli abah sidin. Jakanya kada ada abah sidin kayak apa sidin ada. Lalu sidin bersyukur, ini tanda syukur. Man la yashkurin nas la siapa yang kada bersyukur, tanda terima kasih karena sidin hendak acaraan mahauli tanda syukur. Nah jadi muntung tadi alhamdulillah, hati napa tadi?
Bepandir jua hati minallah, ini berataan daripada Allah. Belum cukup lagi, belum. Kenapa yang ketiga? Yang ketiga ini yang masuk dalam bujur-bujur dapat permata lautan, alhamdulillah. Tadi hanya masuk, tapi belum dapat permatanya lagi. Orang apa masuk ke dalam lautan? Hendak apa masuk ke dalam lautan? Namanya hendak ada yang dicari. Ada juga yang dicari, dapat sekalinya yang dicari tadi dalam lautan. Kenapa yang di dalam lautan tadi? Sekalinya sarafahu ila ta'atillah, digunakannya pulang di jalan Allah. Buntung alhamdulillah hati kita bepandir ini daripada Allah, lalu pembujurannya yang ada di dalam hati ini daripada Allah, digunakannya pulang tadi rezeki nikmat tadi di jalan Allah. Maka ini akan masuk dalam 3 golongan ini, masuk dalam kategori minasyakirin, daripada orang. Nah, kita mengenal nangka ini sebelum kita beribadah. Sudah kenal nangka ini kena menyiapkan berzikir nasyid nangka apa ma'rifah firman Allah, semangatkah kadang kan ketahuan gini yang 100 jadi perasaan mas bener jar berzikir kan. Kenapa garang inya kenyamanan lawan orang yang memberi inya nikmat, inya kenal sudah masalahnya sebuting kita nih makanya di sini fa'lamu ayyuhal ikhwan annal asla wal asasa huwa ma'rifatul ma'bud qabla al ibadah. Sebelum beribadah harus kenal, kadinya kenal Allah, bujur kenal lawan Allah, tapi kenali juga dalam 2 sisi, nikmat lawan nikmat. 2 nikmat pakai ain lawan nikmat pakai qaf. Nikmat itu kebaikan-kebaikan Allah, nikmat itu adalah yang kada bagus nampak tapi hakikatnya bagus. Kenapa? Karena setiap yang datang daripada Allah itu pasti bagus. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi. Mudah-mudahan kita diberi Allah taala ilmu ma'rifah khusus insyaallah lah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebagai orang yang bujur-bujur menerima ilmu yang bermanfaat, dan mudah-mudahan juga apa yang kita kerjakan kada lain membawa kita kepada ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Berkendaraan Asnan, orang yang ahli ma'rifah kepada Allah, aku ni berkendaraan ni aku ni bermobil ni aku ni berjalannya membawainya kepada satu, membawainya kepada lebih lagi mengenal siapa garang yang memberi aku nikmat kawa bisi kendaraan, yang kawa pulang memberikan aku kudrat kawa menyupirakan, kawa pulang aku berjalan. Setiap apapun kawa mengenalkan bahwasanya yang bujur-bujur memberi nikmat. Makanya dia salah satu manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, kada lain jasidin kehidupan aku dijalani oleh dengan kekuatan Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka orang yang ma'rifat itu sudah maka tiap-tiap mukallaf diketahui olehmu bahwa arti ma'rifat napa garang yang disebut dengan ma'rifat i'tiqad yang jazim lagi muwaffaq pada hak, pada kebenaran maksudnya, yaitu i'tiqad yang jazim lagi muwafaq yang sesuai dengan hak, dengan dalil. Nah, di sini diartikan pulang jazim itu napa? Jazim yaitu i'tikad yang putus. Jangan i'tikad yang putus tuh diarti Habib Hussein. Habib Hussein sini. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. I'tikad yang putus, jangan diarti i'tikad yang pagat lah, jangan. Sini. I'tikad yang putus, apa i'tikad yang putus nih? I'tikad yang putus itu artinya yang kuat. Yang begitu blok ini tersalah yang putus, yang putus itu artinya yang kuat. Artinya ma'rifat itu apa? I'tikad yang kuat itu yang bujur. Amunnya orang kada bujur lagi kuat mengiktikadkan bahwasanya yang memberi nikmat itu Allah, ibadahnya pasti kada nyaman.
Inya etikatnya belum kuat lagi. Tapi amunnya etikatnya itu kuat, etikatnya itu jazim bahwasanya hanya Allah yang memberi nikmat, pasti inya nyaman lawan Allah, sekalipun lawan manusia inya kada nyaman. Kenapa gerang? Karena yang memberi nikmat, yang memberi kehidupan, yang memberi segalanya hanya Allah, lain makhluk. Itu. Nah, bejar etikat yaitu etikat yang putus, arti putus itu yang kuat, yang tiada ada syak, artinya kada ragu lagi sudah bahwasanya yang memberi nikmat itu adalah Allah. Yang berbuat itu Allah. Yang berbuat itu Allah. Amunnya sudah inya mengiktikadkan di dalam hatinya yang menggawi adalah Allah, adabnya. Nah, makanya setiap iktikad, setiap keyakinan yang kuat itu harus diiringi, diimbai dengan akhlak. Diimbai dengan akhlak. Misalnya beb, ulun yakin beb, ulun yakin pian ni pemurah, yakin pian ni pemurah, tapi ulun kada beadab lawan Habib ni. Kira-kira Habib ni ada kawalah memberi ulun lah, pemurah benar orangnya, yakin orangnya pemurah, tapi ulun kurang adab lawan Habib ni, kada beakhlak lawan Habib. Kira-kira sidin hakun lah baparak lawan ulun lah, memberi sedikit 1.000 rupiah jadi kada nak memberi, padahal pemurah benar orangnya, yakin pulang ulun pemurah orangnya, tapi masalahnya ulun kada beadab. Makanya kita etikat kita tuh Allah Ta'ala yang memberi kita nikmat, bujur-bujur Allah yang memberi kita nikmat, bujur Allah mengabulkan doa. Sebuting etikat kita yang bujur itu apakah diiringi dengan adab lawan Allah atau kada? Tanda orang beradab lawan Allah di dalam hatinya kadang menomor dua akan Allah. Amunnya menomor dua akan Allah, adabnya kurang, bujur pang yakin Allah Ta'ala yang memberi nikmat, Allah Ta'ala pengabulan, Allah Ta'ala maha sugih kawa menyugihakan, yakin aja Allah Ta'ala kawa menyugihakan. Kenapa jadi kada sugih-sugih? Inya kada beradab lawan Allah. Ulun yakin Ustaz Asnan ini baik benar orangnya, tapi ulun keyakinan ulun ini ulun iringi lawan kada beadab lawan sidin. Kira-kira dapatlah kebaikan sidin? Kada mau. Jadi etikat yang jazim muafak pada hak, pakai dalil pula, sesuai dengan yang benar, akhlak yang benar. Makanya dua, ilmu lawan akhlak, tauhidnya bujur lawan tasawufnya bujur, lawan fikihnya bujur. Cobaannya pulang kena, cobaannya kena lah. Nah, belajar etikat yang putus, yang kuat, yang tiada ada syak lagi, maka bukan sangka-sangka lagi sudah. Sangka unda aja loh Allah. Nah, bersangka-sangka kada. Apalagi nang kayak ini, ini bisa hati kita makanya dianjurkan bersyahadat. Apalagi nang kayak ini kena, misalnya contohnya kada kawa lagi dah udah ini sugih jar bapan dia nyata dah kada kawa sugih, sangkaannya nang kayak itu menyangka Allah kada kuasa menyugihakan ninya, kada mau. Nyata dah ini kada mau alim nang ini sudah tua, misalnya kada kawal lagi sudah jadi orang alim. Itu Ibnu Mandah berapa sidin umur sidin menuntut ilmu, umur 40 tahun mulai bismillah, 65 tahun jadi ahli hadis, jadi ahli tafsir, jadi ahli macam-macam, ahli fikih. Tuha umur kada ada lagi sangka-sangka. Kira-kira kawalah Allah Ta'ala ini menyugihakan unda, kada lagi sudah Allah kawa menyugihakan, selesai. Qadir ngaranya jin berkuasa. Nah, yang sifat sangka-sangka ini lawan Allah Ta'ala ini yang hendak dibuang, hendak dikarik dulu. Nah, cobaannya sebuting. Orang yang hendak pulang belajar ilmu ma'rifah yang jazim, ma'rifah yang bermakna jazim, yang muwafaq lawan kebenaran dengan dalil, cobaannya satu bibai. Apa? Syariat bibai. Kebiasaannya syariat, amal syariat. Terkadang amunnya masih menggawi maksiat, kada menghalalakan yang haram, tegawi maksiat masih aman.
Artinya masih orang itu berdosa aja. Tapi amunnya sampai mahalalakan yang haram, maharamakan yang halal, ini sesat. Kenapa? Karena ada berguru biasanya. Makanya mulai pemulaan tadi, ilmu ma'rifah harus berilmu lawan berguru. Yang bujur-bujur guru itu mempunyai SIM daripada guru-gurunya, dapat izin lawan guru-gurunya kawa ma'ajarakan, dapat izin daripada guru-gurunya, imbah tu pulang amalnya ikhlas karena Allah, lalu timbul ilmu ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Cobaannya orang yang memperdalam masalah ma'rifah adalah syariat. Itu kebanyakannya lama mahawayakan biasanya. Bauyuhi aja jalan sembahyang, muuyuhi aja, atau bahasanya tuh kulit mangga itu mulai lagi halus adalah beisi kulit wara. Kalau dibilang buka aja kulit halus benar kada ada isinya, tapi beganal, ada isinya, tetap ada kulitnya. Artinya kita belajar sedikit demi sedikit dari guru-guru kita. Guru-gurunya kurang yang bersambung sanadnya kepada baginda Muhammad. Nang kaya sungai jara bamintuhan, nang kaya sungai itu berjalan, sini ada sungai, sini ada sungai, tapi BP ujungnya itu lautan, sampai kepada lautan itu ya baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitanya pang mengawat daripada sungai ini tenang sedikit demi sedikit, umpat juga mandi di sana, tapi tetap bersambung kepada lautan ilmu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan putus. Nah, itu godaannya biasanya ke syariat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan jazam itu terbagi kepada 4 bagian sebagaimana di bawah ini, ya, dinakal dari ibarah kitab Faijizi adanya. Mudah-mudahan kita diberi ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, tanda orang ma'rifah kepada Allah yang lawas inya pasti nyaman di tempat-tempat yang mengenalkan inya lawan Allah. Ini kena berzikir nasid, ayo semangat kada tingkat kema'rifahan kita ketahuan tak. Amun orang kenal lawan Allah berami benar. Makanya napa aja udhkurullah hatta yuqal annaka majnun. Ayo ingat lawan Allah biar orang kena menyambat ikam tuh gila. Tapi jangan kegilaan, kita di sini masih berzikir cuma gila, jangan juga. Artinya seakan-akan kita tuh apa? Di riwayat yang lain hatta yuqal munafiqun annakum mura'in. Sampai ada yang mengatakan bahwasanya ikam ingat aja lawan Allah biar sampai orang munafik itu menyambati ikam bahwasanya ikam itu adalah ahli riya. Minta sambat aja nih jar bermajlisan, minta sambat aja nih jar bermaulidan, minta sambat aja minta hargai, minta biar aja orang menyambati. Yang penting aku nyaman lawan Allah. Itu buana ahli. Ini kada dibalas kena. Balasan itu kada ahli ma'rifah ngarannya. Jadi dua kacamata itu kada mungkin lewat daripada manusia. Kenapa? Di kehidupan manusia amunnya hendak ma'rifah bujur kepada Allah, andak kacamata sabar lawan syukur, maka akan nampak keindahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amun sudah nampak keindahan Allah, nah hanya ini maksudnya ma'rifatul ma'bud qoblal ibadah, supaya ibadah itu berasa nyaman. Ayo kita berzikir nasyid. Ini kehendak Habib, mudah-mudahan nyaman kayak bagi kita berzikir lawan Allah nah. Ya, mudah-mudahan Allah taala merahmati Abah Sidin yang di dalam kubur. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita berkah daripada berkah Ahlul Bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita berataan selamat dunia dan akhirat. Mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah bi khairin wa lutfin.